ere engale eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate etime Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya ouru superstores yego toka se enyumba ya ouru complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Mwanchumu rigarili Chinsa ni Inye cheli tukaliga lia Aramis tariki 15 na isato chiomo tienyo kianda mwaka bachirube na 2025 neke Ekeonga Chinsa Inye senchira yo wekiranu cherigo ngoro kwa Haron Ototo nyangiri otokubatera na kwanza menyerelio niga koro kwa Wilson Makoli. Ani ntungora asime kadoria compound tora asime kiremete menge ekiagera nambe yamo emeteye igakomenta the beauty ekomeka was good to be beautiful okubolia nigo kwa botukuru abantu gosima kiremete eri kurinda ebinto bito etanaine nonyene kero twale komoje ngenyo mwanya bande situle paka magosa bororo nyagarama tare gokeira as individual egati yabamusiye n'abakansura bakoro korwa ase county ya Nyamira gotogia oborai bw'umugabano mukuru Nyagosira John Obiero Nyagarama biashara na beketega iga konyona kanire deposit mitinye tatu serikali yeito etokonye na ito akinto geke tuchiko chake stoko gende kiegere bona stoko chintoroji abojirelia ase parene ya kesi kirgols ko barasarene magaga yebioski byaba okutagurwa
Mwanjumo rigereri etogochaka Ekeonga Chinsa ibere Chinsa Inye kurwase omwachi obosongo asitokanya muna abonchereria bakabake kurwa ase chinsemo cha mwembe nigo banyarka bagotigara na sarane maiga ye nyomba chiabo gose byoski byabo kunyaka bigotagurwa munenjere yamo yo kuyarigani gose kwariganirwa gukugarigwa epare ywe kurwa kurwa somo chobosongo gochia ase chinsemo cha Kirigolsi kolengana barabo tibairi ibaga na boigo tibairi tibamanyiri gengyo eli banyaka bakweroberia na kunganya ibintu byabo na igo nigo bagendrete kobara asara enne Bata beti bantu no bale mintu no bireme bagansa gotagole bintu bireme bakeste bano yalenke gansa komesa ona batagole te bintu ega bagasa bakama batiki no simba rueti bono no kuma ko omuntu asara ene sana nda kwenda gaiga agaba como sia sintia ngora gake so gwanje kwabo kibako sa ko rusi bintu pikafura pero mwenye ngaki ko sibale bintu dia kwa to mungino yo kiano mubura kale bono ya konyo no konya ka simuni ko konya bana bale nerebe konyo bueno nkendoro obeka mono kubwate kana onde ko mokonya bona kabeka atiga kole onya konyo singi sana una mjini kole chia mokonya abone dwa kwa sara babukate ne ebintu bya ko bire bya ngime ebintu bya sare dukurume bolo basa dukurushye binde ebintu biwate kredi bolo baba ko usiyo kana kunguza kotukuta bolo baji ko usibire ebintu bitegara bya tegete bolo basi duke kwa kora kubwate kana ba maito sinko chakere bolo bani te duke waso go chale ko kutagora makabeka abantu asako bwasi ibintu kere ba konye gato bikaigo bande byatagore tu inchoyo mobo nanyoreta sareyo biasara na begete iga konyona kanire deposit emitinye 3 eyikonyore taraera ebintu byara biasire torro ese eli ya ku nyoka gaga nagari ebintu binde bikagenda ntanyale ko kurikaba weterana ntwa tunotisi okurusia binte bimi tyo twale kwa saba onyondi yale konyarekana eserikali yeito etokonye na ito agento keke tuchiko chake stoko gende kiegere bona stoko chintoroji enga mne tori mne aseke sunte aba bwatani bali ensemeli yo kwegerera serikali gose prodipes ritukulia lero ni banyaka bagakora omusangerekano monene aze chinsemo chesise ebunge ya Burabwe county ya Nyamira asabagenda kwegerera serikali ya Kenya kwanza kura no murabwenze Musike William Samoei Ruto na boigo kokikelia na komwachia abamiriri abe serikali na gotuma muri to podcast okara asikirikia roreka ngano kujechecheria ensemeli kujibenge serikali bagwatani abaigana nabona siasa bo mabole ba broad based iko bagendere ko bakujechecheria asikiri tebwati sera chinde chonse kweresa umwananchi na bwo kubori abantu bakuroro gongoriga kunyara ko babakubwatukana mu siasa cyabo miekereke kenene to kutumba ngelige ko rukututa ekige ko rukuwanta ekine kiaro setubono mbara manya go sego chinzenke na ekong. Nyinyi opposition, you must be very serious. Mumetuangusha. Sasa muliimba Kasongo iliisha ladha. Mukaimba sijui mwizi imeisha ladha. Mukaimba sijui Zakayo imeisha ladha. Sasa mumeimba Wanta imeisha ladha. Bwana mmelala sana, tupatie agenda ya kuwalima. Sasa nyinyi munatuachia uwanja bwana. Amuongei leta ingine bwana. Ukwana sinseme chiga chesise imeye bunge yega ya Burabu. Watani abega ba broad based bakura wamo nomo chief ipubwe ebunge nene emergency ya Kenya Musike Silvana Sosoro. Mugachibwiki amakiriki ya UDA wegoro mabunge wetinsa muchiri cha kitutu cha North Musike Jafet Nyakundi. Oigo mwakilishi wa basubati kurwase county ya Nyamira. Musubati Jerusha Mumanye gati ya Baraibande. Iko bagendreko bakujegerere serikali. Na nena magendo ya gendreko bagekoletera bamanyiko cha sinseme chiga. Egento babulira abananchi kura sinseme chiga ko yihamagoro. Polisi bobo choli obonene. Sisi tumesema ya kwamba sasa hivi hii miaka 2 ambayo imebaki, kazi yetu ni kufanya maendeleo kwanza. Mnataka barabara, mnataka stima, mnataka maji, mnataka kazi ifanyike kwanza. Hiyo ndiyo ambaye tumekuja hapa siku ya leo. Inche timbu atimangana mange lakini intaete ko bamo na baraiba itonga magendo na roto tagete gaiga una chinsemo chinde chigendrete komesa
to chaya mwana bw'omuntu tigakole tamu yaye katiba ugambi mboli go chiande morosio bwa matobo be ankina ankio okoroberera ini yao uchikorigere linga neibanga imore bawa tebinga ngo itwarengo inoma itobuna wato korerete waigasinse muyende siasa chirogongo rwe county Nyamira nigo chanyara ko bachikuremwa asabange baburi kuratsinse mechiga ko mokoboko omusubati jerusha mumanyi ko bomugavana ilyanyara ko bwagotolie county Nyamira yendo kolengana monegati aba MC awekirina sajiga batebere county Nyamira nigo egati aba MC abaiga batamire serikali nene unenchire yambo yokwenyorera amagenderero noje ninje muna mujwe tengo jagataba nkolikindo bogavana intetinda kitiko tachori ikota ketatiringa muna gendete kutiringa etiringa buyeka lesaleni buyeka ekero mongina gocha anyore na omonto yo gwasinyuga sigo kankora that is why nje mwanya ko nkomurama na ende tinko mokuna lakini goikama tebi na watu wetu wanataka wafanyiwe kazi twanyona tato ulio itomoke otwangire Silvanus agatorangeri guchirogoro ukyoso omugako monene agatotuma twese aba MCA banyamira hatarigende ebichichi mo identify chinyomba jiri chitabwati estima moja koira na monde etere ntome baba Silvanus badagi instructions by which chistima igombo betu akora kuripotiri gitasini kya wanjete kya Getembe kuriga sinse chiga che wadi sise bunge ne yaburabu ime county ya Nyamira inchi gonkuru kwa polycap okara magaya erombejo nigo yekerna Chinsa macha masongo ward ya Kisii Central bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii asabanya rukaba bakandira n'enchiriye yo iyabo yo kwegerera serikali nabo igo komochia abamerere ba serikali emyaka ebere yatigaire twake chikura onye turachaka gutara asoko bori chikura ndiye liyo gutagotara abantu bamanyenga nko bori ore chikura emyaka ya erire yatigaire emyaka ebere na kusha kucha ose bari bamitogage ekero ko bori ekura onye ko bori obo chumbe okori yabasani chi ward chons there is no way that nenega osoro ntebe ko bori no president no montongo taranere ndonya bieka na taranaba gusiboka ndingo cha gotarana bagere ndingo cha gotarana basikisi ndingo cha gotarana ba ekoyo ndingo cha gotarana chikabire chos because yekergo kyobo president egeta gete chikabira 45 ngeta itikabira mo we must be serious if we are going to war onye ngori serious we stop wasting other people's time to korerasi to manyanganto to twebangega kiende etwachi kugaiga no mojumbo ino Zahir jana Zahir no mosanione siasa ya nena chagete 2016 toko rigerio mheshimiwa Ruto chikura engaki yo etwaga teneine abande baikaransete igari ase bunge ekero monta koire gasiga kibne president yangete mboboko motebi okomwakera gento kieka bangina ngoroki gagwakere president ya itombia mono na ese imbegete bichiko aba ontoreri abakaba ke morigo chigo chandwa iga bachumba baba ino nimbanye tengamba anchete naende mbarieti ase bunge mbia mono amagara tutamu imama tebeti gore tutamu Zahiri yoyo momo etete alama babu ya momo tutache Zahiri gana amancho moligerali aba kansura abakoro nabo aba MCA korwa se county Nyamira igabanya ko bagwasokere tukuliara na gukwanira okungusanana okukwanyara ko bagokonekiwa ase amate yo mugavana mutangani bwe county yo omoske John Obiero Nyagarama atwanya ko bakubolia bantu weso kose abagaka wesokia na kugayana okungusanana kosoko bagekana okokoroka kosokwaraganda ase amate yo oigo nigabanya ko baba gukwanira bokoreri bo mugavana yo mukuru nyago sita John Nyagarama chingaki arenge omo governor abwe county yo ya Nyamira
abakansera abo bakoragwa n'umunyakirogo bw'abagaka babusamaro Kennedy Ondecho naboigo omo MCA omutangani bwe wodi eyo ya busamaro nigo batebire omugabana omutangani Nyamira nigo akorete emiremo emiya inze y'oburayi bwaye na nigo arenge omurayi bwanjete omurembe amo namaskani asa abantu bonsi John Obiero Nyagarama n'omundu bwanjete abantu bonsi naende ale n'uwanja abantu bonsi n'omuntu olenga omuntu bw'omurembe bweka nonye nekero twale komoche ngenyo mwanya bantu ase tole paka amagosa abororo Nyagarama tale gokeira as individual igale korigereria ng'ana amagosa ekemwanya bantu obarangeria mwasibia amang'ana ing'ana yababetereirie barabwo buna abarayi anene korwase wodi yeiga ya busamaro wesokia na kuburia abarayi korwabanya matuta nerebiya wesokia na barabwo erio weisaransa amoni amate yonsi ya nyagusira John Nyagarama korwa ase chiyomba chonsi ibere cy'umugabana oyoiga erio okora okung'usanana okwo kwabaire gokwenekiwa egati yabo egento kegenderete gusaria erieta amagana eche chindemero naro toigwete emitandao agwetana na sana toigumna eburi byabunirwe aho muswati ominto bona magana eke eburi bikobunwa twasinyuna ki oyo muswati ominto bono nkaibona aene Nyagarama tumaya konyora esa kobunwa nari esa ene tie omugaba nomutanga esengenjeye ntagete goteba ng'a ntware kogenda bunyamatuta tujigosoana na mang'ana munabako indugo twachire ime esengenjo liberereri ligenderete komentekana na ntware kuganibo inche binafsi nakorete n'omugaka Nyagarama mugaka nasigete mugaka nero nsigete igo nare kugania amasikani aria itagenderere nonya ekerata iyo naende eke naki tokoboria abagambi baminto babunyamatuta matuta gaki ase ogwancha kwaino tokobasaba binte bimbi atakeire byararekane ng'enche kabireye twabasoroire amang'ana aya tari ntutu wachichang'ani tutokoba amachiko mumanyete naki mogokora ebinto byaino na itu buna togokora ebiaito bosamaro twababoririmo bamo moiche amang'ana ariare torende erieta ria omugabano oito omotang'ani ensemo yende nigo abarayi abaiga bagikiria ebikorwa bia bwangoiga abwase abarayi barorekanire korwana ase ebirero egento geusaria erieta riomugusi abantu baito bachakire ebinto ebibe paka bakorwana ase amatanga otware koragereria egento eke gesire naba basoire oburayi barabake bamanye ng'a engakite iyo bagojikoba abantu banene onye mbagochaka ekero bachakire obogambi amang'ana muna ayabete bogetutu aria abagambi bagoakana chingumi ase abantu bakogambera tiga egento keri koborancha abagusi tochake korigia ase twasireire tobamo Hinko ripota Getembe korwa igatombe eyegotoka emeye wodi ya manga ebunge ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira Njefa Atigad Kisemba na abamenyi b'ekinzemo ky'enyanchwa abo barwete endemero ase esukuru ya nyanchwa enyagitana bayekansa yagachire nigo basokire tukulia lero na kwemurunganiria kali bagotaba buna nigo endemero eyo yao niwe boigo nigo banyaruka bagokwanira igoro ya ogosiekwa kwenyagitari eyo ase abakorire bwasha kolende nonye nabo omo director gose oyo teneta mangana yobarania ase esemo ya South Kenya Conference Pastor Job Obara ganyaga bagotukutira ibirengereria byare na gotaba buna chingume ekyo tikiri echiekene The total acreage that was donated was 42 acres. Whatever has been done in here, we are not very sure, but we are still investigating. And the moment we get the acreage that has been grabbed, then we will not hesitate but to come in public and tell our people this has been grabbed from us. But they should respect our institutions and they should respect our community land. As you all know that for the last 3 months or 2 months ago, now this hospital is not operating because it's under corruption. SHA thing is affected
now the treatment, and we as the locals around, we are not happy. We are feeling so much neglected, so much like segregated. We are not into any discussions. We want to audit the human resource in this hospital because nobody from the community is employed here or offering any services. And qualified staff. So even the person who are leading this hospital, they are not qualified. So all those human resources are supposed to be audited. And the company, we demand to be told who is the owner of this company that the hospital land is registered under. We are having some clues that this Nyanchwa Adventist and Nyanchwa Health Center now is under somebody's land, and it's limited. You know, when it's limited, we feel that it's somebody's. Pastor Job Obara, the communication director for South Kenya Conference. But I heard and I've been called, along with the other leaders, what is happening. I want to recognize their concerns from members of the Nyanchwa community. But let me say there is a complete misunderstanding and misrepresentation of information. We have nothing much that we can say at the moment. Because some of the things which I've heard is that Nyanchwa land has been sold. It's not sold. Some people have allocated themselves land in Nyanchwa. It's not. This is a lease land. And lease land is not community land. It is county government land. And we are responsible tenants at this place. No manju muligeria bantoni kabaganta kuboli kwa kogenderera gosimeka emete asobonge bunenjira yamo yokulinda ebintu bito etanaine muligito diponi asanya na mange. Ni wiki yogochengera World Climate Action sababu watani ao baumira nase skuru yoboroso ya Kyogo yutukemeye bunge ya Kitutu cha South elio gusanga amaigerio yokwegerera lire na boigo kurinda ebito etanaine. Marieta nguru kwa Lilian Gesare Mwebi, a deputy teacher Kyogo Primary and Junior. Asinga kichi na utata kwa teba bune skuru twagokire sana asengenje project one of us aranga na intu tonya konyora libageri asenjera yokorosi environment yeito wetera so kusumeko emete. Today is World Climate Action Day, and we are meeting here in this institution in solidarity with other people in the world who are also celebrating the same day, because this day we mark it by planting trees, and we are doing this because of the issue related to climate injustice. Gukona ekerekyo nigo batebanga bune skuru nigo babeire aso omostali obosyo aso kulinda mazingira anena senchira yogosimekemete. School na watu wanjitega sana na wani ntungora asimeka zuri compound tora asimekire mete menge ekiagera nambe yamo emeteye iga komenta the beauty ekomeka was good to be beautiful. At the same time we get fresh hair kerto bwate mete around na bakonyanga na onembe otoko yana igere mbeo eyerengia sana. I'm a student at Kyogo Comprehensive School, and today, as you can see, we are having a battle of fighting climate change. So we want to be part of this battle. So we are going to plant some few trees in order to fight climate change. Omurubiro yoiga bokulinda ebito etanaine nigole no bwaito bonene guchase nyabantu. Bosimeki bwemete negento kere ekiya sana whereby we are encouraging kero monto nonyena setore chinka asobwata sarake onyara ko bagosimeke mete elinde elio emeteye enyara ko make your compound to look beautiful. At the same time it's one way of conserving the environment. If we plant trees, they can provide pasture for our livestock. Also, trees provide sufficient air, and also trees
bring rain to our climate. To take action in terms of our health systems and also improve on climate justice so that all people in these African countries can be able to enjoy a good environment. So we are calling for resilience, we are calling for sobriety, we are calling for sustainability from both national government and the local governments. Niko bono baruro kuboria uchese serikali na boiga bantu bonsi kubwaterana riokurwania ogusareka kwirire n'uburendi anene asebiri bitu etanaine. We are calling for climate financing which is adequate, and this has to be done from the global north. And we are also calling for good payment justice. We are also calling for phasing out fossil fuels and replacing with the renewable energy. As Africa, we have not done so well in terms of use of renewable energies. And because of that, that's why we are experiencing a lot of climate change related issues in the world. Kuripoteri kitaseni kia uwanchete kia Getembe kurigase skuru yoboroso ya Kyogo. Egotuke bunge ya Kitutu cha South County ya Kisii litera na igongoro kwa Dipon Hasanya na gukorera mwanjo murigali amakwanya bamurayi bwense musike Professor Kithure Kindiki nigo ayanikirebuna gochi mutu niga serikali rachiko kanira chiama techitari kwenyara achibeza chasha sanya kabagatama gochakali tukolyangi murayi bwense na chikoralia Ose murayi bwense musike William Ruto na chikoralia huna nigo abantu gwetani emilioni ya manene nunsu barachaka wakanirwa chibeza chichasha. Today we have registered 26.3 million Kenyans. Hiyo ni karibu nusu ya watu wote wa taifa la Kenya. So it is slowly becoming universal. Today, 26.7 million Kenyans wamejishahidi. We want by December 31st, by the end of this year, we want to reach 30 million. We want by December 2026, 45 million. We want by December 2027, 55 million. Everybody in Kenya will have a medical insurance card. Kwa hivyo tukisema 2 term ni ili wale wa Kenya tulikuta wako na bima ya afya milioni 7, sasa tumefikisha 26 million. Wafike 20, wafike 30, 40, 50, 55, kila Mkenya apate bima ya matibabu. Kesho rais ameitana pale Ikulu na atatangaza vile serikali itasaidia zaidi ya Wakenya milioni 1.5 kulipiwa SHA, hawatalipa hata ndururu. So we are going to start with the initial 1.5 million Kenyans who are indigent. They cannot afford. Hata ukiwaambia 300 hawana. Yes, si kweli? Yeah. So when we said about this thing, people thought we are joking. So kesho, ngojea pale Ikulu utasikia rais akitangaza the first 1.5 million. Na tutaendelea kuongeza idadi ya wale tunalipa. Mwanjo murigali goikirabo ntokorera mangana maye Ekeonga Chinsa nyeri tukaliga ali aramisi cheri ngongoro kwa Haron Ototo nyangiri korwa senzema yemejerilwa na otogotera nare wix na makona bensa ya transmission to batera nare DJ Atsan oskevin ongeri gando twaro wali obuya ime ya Getembe TV Ekeonga kya mamusi na boy gotwaro gotko. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao
echo chire chingia kirage chirangi chiga niko chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentere nigwa amavuta yani oil na wigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga niko chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iri abantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asege kake